السلام عليكم. Donc فيديو جديد غادي نحاولوا نشوفوا فيه comment sécuriser les ports de notre switch. Donc من بعد ما درنا la configuration de base ديال les switch ديالنا، donc غادي نشوفوا نكونفيغوريو la sécurité des ports. Donc غادي نخدم في هاد le switch هذا. Donc la première chose qu'on va voir, donc c'est l'activation de la sécurité des ports. Donc l'activation de la sécurité des ports, donc تنكونفيغوريوها en mode de configuration d'interface. Donc actuellement في هاد la topologie اللي عندي، donc عندي هاد les deux interfaces fast 01 et fast 02، donc هما اللي غادي نكونفيغوري فيهم la sécurité. Alors les autres ports de mon switch, donc les autres ports de mon switch غادي نكونفيغوري فيهم، donc غادي نديزاكتيفيهم. Donc parmi les règles de sécurité ou les bonnes pratiques, donc je dois désactiver، يعني كندير لهم shutdown les ports اللي ما كنستعملش، خصني نديزاكتيفيهم. Donc اول حاجه غادي نكونفيغوري la sécurité ديال هاد les deux ports. Donc au lieu باش ندخل لهاد l'interface ونكونفيغوريه ونعاود ندخل لهاد l'interface ونكونفيغوريه، donc je peux utiliser le mot range, interface range fast ethernet 0, donc 1 et 2. Donc هاد la commande range, donc يمكن لي نكونفيغوري هاد les deux ports en même temps. مزيان. Donc pour pouvoir activer la sécurité, donc كاينه la commande switch port sécurité, donc وتندير entrée. يلا لاحظتوا هنا قال لي commande rejected. علاش؟ قال لي حيت هاد le port sécurité, il est en dynamique. هذا le port, il est dynamique, le mode ديالو, il est dynamique. Comment ça? واخا، switch port غادي ندير mode وغادي ندير point d'interrogation. غادي تلاحظوا بان les modes d'un port يمكن يكون اما mode accès ولا dynamique ولا trunk. Dynamique اللي هو مكونفيغوري par défaut. اللي لاحظتوا هنا dynamique par défaut، ما يمكنليش نكونفيغوري donc la sécurité ديال les ports، خصني تنردو accès. علاش accès؟ هاد le mode accès, c'est-à-dire que le port, donc il est configuré en accès, c'est-à-dire que la communication autorisée donc في هاد le port هذا, c'est la communication donc destinée le poste, c'est la communication destinée le poste, c'est la communication poste à poste. Donc و dynamique, قبل ما نشوف dynamique, trunk, lorsque je configure هاد switch port en mode trunk، غالبا هادي تنديروها ما بين switch و switch وما بين switch و routeur. هادي c'est pour l'accès, pour transporter, pour transmettre l'ensemble des messages ou l'ensemble de la communication ديال les différents réseaux, les différentes VLAN, les différentes VLAN. Par contre من تندير accès, يعني راه غير pour la communication destinée لهاد le poste. وبطبيعه الحال من كندير dynamique, c'est-à-dire كتوقع une sorte de négociation، بمعنى هذا ال port هذا مثلا، هذا ال port هذا مع le port كتوقع التفاهم بيناتهم، donc une négociation، كيتشاوروا donc pour désigner donc واش غادي يكونوا accès ولا غادي يكونوا trunk. Donc من هذا الشيء، donc هاد le port هذا خصني نردهم accès, donc switch port mode access اول حاجه. Donc عادي يمكن لي donc ناكتيفي switch port, donc port sécurité. Donc كندير port sécurité، هاني تناكتيفي la sécurité ديال les ports. تاني حاجه هي انني تيمكن لي نليميتي، donc كنعطي le nombre maximum ديال les périphériques donc اللي تيمكن يتكونيكتاو لهاد le port، يعني كنقول شحال من poste يمكن له يخدم في هاد le port. باش ب la commande switch port, donc port sécurité, donc كندير maximum 1. Maximum 1. Donc هادي maximum 1. شنو المعنى ديال maximum 1؟ بمعنى هاد le poste مثلا اللي branché في FA 01 هو le seul poste qui sera autorisé يخدم في هاد le port. بمعنى الا حيدت هاد le poste وجيت تركب poste اخر، تبرونشا poste اخر في هاد le port، ما غاديش يمكن يكومونيكي. Donc الا يمكن مثلا هاد le port يمكن نحيد هاد ال poste وندير un autre poste، جوج، يمكن لي ندير جوج، donc ainsi de suite. Donc تيمكن لي هنا تنحدد le nombre de postes donc qui sera autorisé à se connecter, à accéder لهاد le port Fast Ethernet 001. Donc انا غادي ندير 1، غادي ندير 1، هذا هو الوحيد donc qui pourra être connecté لهاد le port هذا. Donc هذه الحاجه الثانيه. الثالث حاجه اللي تيمكن لي ندير هو انني sécuriser هاد les ports هذا، donc de sorte que l'adresse MAC donc ديال le périphérique، حيت هنا في هاد la commande هادي، donc من كندير switch port sécurité، donc تيمكن لي ندير ال MAC address، ال MAC address، ال MAC address هنا، وتنحدد شنو هي l'adresse MAC donc ديال ال poste donc qui sera autorisé في هاد le port. يعني الا جيت مثلا يمكن لي ندخل l'adresse MAC ديال هاد ال poste هذا، comme quoi هذا c'est le seul poste donc اللي يمكن يتكونيكتا، اللي نبرونشيه مع le port fast 01 ديال switch donc ويخدم. Donc MAC address، donc تيمكن لي ندخل ولا تيمكن لي ندير sticky. Sticky، اشنو هي sticky؟ Sticky, c'est que هاد l'adresse MAC donc il sera appris d'une manière اللي هي dynamique et ajouté à la configuration. بمعنى une fois je تندير ليها، نشوفوا هنا، نكملوا sticky، voilà. من كندير sticky، اشنو المعنى ديالها؟ C'est que هاد le poste هذا qui est connecté لهاد ال poste fast 01، l'adresse MAC ديالو غادي تزاد في la table CAM ديال هذا، ديال ال switch. Donc وهاديك l'adresse MAC, c'est la seule adresse MAC qui sera autorisée donc في هاد ال fast 01. بمعنى واخا نحيد هاد le poste هذا، نجيب un autre poste ونلصقو لهنا، ما غاديش يخدم. علاش؟ حيت هاد ال F 01, il est configuré مع l'adresse MAC ديال le premier poste donc اللي تكونيكتا ليه، اللي برونشينا ليه. Donc les messages à destination ديال هاد le port هذا، الا كانوا كيخالفوا l'adresse MAC اللي عندنا في الاول، donc ما يمكنش يخدم، donc ما غاديش يدوز la communication مزيان. Donc قلنا هذه الحاجه الثالثه هي switch port, port sécurité, donc MAC address، وكندير sticky، اما sticky ولا كيمكن لي ندخل l'adresse MAC ديال le poste. Très bien. Alors رابع حاجه في la sécurité ديال les ports ديالنا اشنو هي؟ هي في حاله موقع donc خرق لهاد les règles ديال port sécurité، donc في حاله ما تتسمى violation، كتسمى violation. يعني تيمكن لي نكونفيغوريها ب switch port، switch port, port sécurité، كندير violation. لاحظوا معايا، violation. فهاد violation هادو كاين trois types ولا trois modes، trois modes. هاد violation شنو معنى؟ C'est l'action donc qui va être prise en cas de non-respect d'une règle port sécurité. مثلا انا حددت هنا بان ال maximum، donc هنا بان ال port sécurité maximum واحد. Donc في حالة مثلا ما بدلت un poste، جا un autre poste تكونيكتا هنا، اللي هاد un autre poste، مثلا هنا غادي ندير un autre poste باش نجربو به. ها هو un autre poste اللي l'adresse ديالو حتى هو غادي ندخلوها في نفس مثلا 192 192 168 1 102 مثلا، avec le masque, avec le مثلا la passerelle par défaut 192 168 1 1. مزيان، voilà. مثلا بحال هاد ال poste ها جا وكونيكتيناه ال fast 01، كونيكتيناه ال fast 01، اشنو غادي يوقع؟ Donc في هاد les modes هذا قلنا كاين ثلاثه ديال les modes: protect, restrict, shutdown. Shutdown. نبدا من تحت. Shutdown هو ان le port غادي يطفى، donc le port غادي يدوز l'état ديال shutdown، غادي désactiver، ما يبقاش خدام. Donc هنا صافي تن désactiver le port. Une fois le port d'un switch تي détecter بان هاد une règle ديال ال port، ديال la sécurité ديال ال port ما تحترماتش، تيطفى. Donc في حالة، donc غادي نجربها، violation، غادي ندير shutdown، voilà. Oui, donc هنا اكتيفينا، donc violation و shutdown. قلنا بان هاد ال violation تيمكن لينا نكونفيغورا shutdown. قلنا lorsque un poste qui n'est pas autorisé كي تكونيكتا لهاد ال port هذا، donc le port va être désactivé. كاين aussi protect. Le mode protect, c'est le port ما غاديش يديزاكتيفا ولكن غادي يحبس، il va arrêter donc de transférer le trafic donc des adresses non autorisées. بمعنى من كتجي une trame vers هاد le port و l'adresse MAC de destination elle est différente على هادي، donc automatiquement le port donc غادي ignorer داك la trame، ما غاديش يدوزها، و bien sûr donc sans envoyer donc un message de log، بلا ما يعطي un message ديال ال journal. L'autre mode اللي هو restrict، نفس le mode، نفس ال principe ديال protect، بمعنى انه ما غاديش يترونسفيري le trafic des adresses non autorisées، ما غاديش يترونسميتيهم وغادي يعطي un message ديال ال journal، un message log. Donc حنا قلنا كونفيغوريناها بال shutdown. Donc automatiquement الا جيت نتيستي هنا، une fois نبرونشي، هاني زدت لكم les adresses MAC هنا غير باش نعرفو. Une fois je نبرونشي هاد le poste هذا، automatiquement هذا خصو يطفى. Donc ندير un petit test قبل، je vais enregistrer. Donc غادي afficher donc la table show MAC, voilà, address table. Donc هنا غير باش نلاحظوا بان fast 01, voilà, fast 01 هذا اشنو هي l'adresse اللي فيه؟ هي هاد l'adresse 0 C 5 E, c'est l'adresse ديال PC 1. وال fast 02 فيه هاد l'adresse MAC. Donc هاد la table CAM حنا فايت شرحناها، donc هي اللي فيها la correspondance ما بين les ports et les adresses MAC. Donc automatiquement هذا خدا l'adresse MAC ديال le premier poste اللي تكونيكت عليه، كذلك هاد fast 0 0 1. Alors شنو غادي نديرو هنا؟ راه ال ping، donc راه la communication راه ça passe ما بين هاد les postes مزيان. Donc ce que je vais faire, c'est que غادي نحيد هاد la connexion هادي، donc et je vais connecter l'autre poste, je vais connecter l'autre poste, voilà. Donc راه il est connecté. اشنو غادي ندير؟ Je vais tester ما بين هاد le poste وهاد le poste, voilà. اشنو لاحظتو هنا؟ لاحظتو بان le port il a été désactivé. علاش؟ حيت tout simplement donc show MAC, voilà, la table CAM هي اللي غادي تعطيني, voilà. حيت هاد le port هذا، le port ديال fast 01، كاين وقعت violation، بمعنى un poste اللي عنده هاد l'adresse MAC هادي هو اللي حاول انه donc يكومونيكي via هاد le port, automatiquement il a été désactivé. بطبيعة الحال راه تيمكن لي نكونفيغوري هاد ال violation سواء en mode protect, restrict ou bien shutdown, donc على حسب le besoin ديال la politique de sécurité ديالنا. Une dernière chose, c'est que, comme j'ai dit, il faut désactiver l'ensemble ديال les ports qui ne sont pas utilisés. مثلا هنا، voilà، غادي ندخل كذلك ال interface range، غادي نخدم ب range fast ethernet، donc من 0 ل 1 و 2 حنا خدامين بهم، donc غادي ندير 3 حتى ل 24, voilà، وغادي ندير shutdown comme ça. Donc راني ديزاكتيفيت les ports non utilisés. كذلك مثلا interface، نخرج هنا exit. Donc interface gigabit 0. حيت هنا الا لاحظتو هنا راه كاينه 01، راه هي خدامه، هي اللي خدامين بها ملين مع ال routeur. Donc غادي نكتيفي، غادي نديزاكتيفي مثلا gigabit 02، حتى هي راه حنا ما نحتاجوهاش. Shutdown. Donc on enregistre. Donc comme ça, j'ai sécurisé donc les ports ديال switch ديالنا.